Cette heure-ci que tu rentres ? Oh, je rentre. Non, hier soir, quand je suis rentré, tu dormais à poing fermé, je dis, ah, je vais pas la réveiller, hein. Non, là, je partais faire un footing pour me décrasser un peu, hein. Ah oui, c'est bien, chéri. Alors, décrasse-toi bien, hein. Ouais. Bon. Il faut y aller. Porte les pains au chocolat aussi, s'il te plaît, hein. Ma ùn ci hè mancu più un palmu in lettu. Ma sai chì avà in Bastia tutte e sere si danza. Oh, basta. È ancu eri sera, vedi custì. La bagarre réunissant une dizaine de jeunes a commencé pour des motifs inconnus. Bah, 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 ùn vedi chì in Bastia i sò scemi compii i giovani. In paese ùn si passanu micca l'affari simili, nò? Ah, ma in paese ùn ci hè chè vechji, chì s'hà da passà? Ma quantunque, u veru corsu, quand'ellu si mena, hè ch'ellu dà una ragione. Micca cum'è sti brutti d'impinzuti. Ma sai, stasera faremu, s'è ne truvemu dui chì si battenu per nunda, li sciacchemu una rivista, li sciacchemu a so bella ghjibba, vera, senza dì nunda, è po ci n'andemu cusì. Voilà, è andate à vede chì in Corsica ùn ci hè micca à battesi per nunda. Oh, ma chì stasera? Aia! Uh, chì sò tutti sti papè? Ghjè un puzzle bio! L'assestu, mì! È facciu un arburu! Oh, ancu di grazia chì tù mi teni cara, eh? Chì ne serà cù a ghjente chì tù detesti? Facciu una dumanda per avè un labellu. Paese fiuritu in Caragutu. Paese fiuritu? Iè. Simu à meza machja, ùn mancanu i fiori quì. Ma ùn ci hè micca solu a vegetazione chì conta, ci hè ancu a qualità di a vita. È ti danu da una à quattru pratelline. È chì ci vole à fà per avè quattru pratelline? Ci vole chì u paese dà voglia di stallassi è accoglie bè i turisti. S'è t'accogli tù a ghjenti, ùn ci anu da dà e pratelline, ma i cactus. È bè, oh, và bè, oh, quellu chì hà inventatu stu mondu quì era cumplicatu, mì. Questu quì? Questu ùn hè nunda. Diu hà fattu u nostru. U sai, contu tuiu, Diu, quale hè chì l'hà fattu? Ma site veramente un miscridente, eh? Diu hè Diu, hè sempre statu, nò? Ah bè, sempre statu hè sempre statu, ma tuttu hà un principiu, nò? È una fine. Eh bè, Diu nò! Diu hè sempre statu, è sarà sempre quì. È hè ellu chì hà fattu tuttu. Ah bò? Hà fattu ancu a piera di a Lascia? Bella sicura! Hà fattu tuttu, vi dicu. Poca cacata, nò? Bon, tu me dis, tu fais la gueule ou tout va bien ? Et c'est quoi cette question ? Écoute, c'est difficile pour les hommes de décrypter les émotions des femmes. Mais alors, tu peux pas imaginer à quel point c'est difficile de décrypter les émotions d'une femme corse. Ben, tu vois, là, avec ta réflexion stupide, ben, finalement, je suis énervée. Non, parce que c'est vrai, on se sent humilié, quoi. Moi, ma féminité et ma corsitude. Je suis désolé, vraiment, scuse, scuse, hein, je... Enfin, t'es stupide ou quoi ? Tu vois pas que je plaisante ? Tu me prends pour une psychopathe ou quoi ? Ah, bah alors ça va ? Non, ça va pas, parce que là, maintenant, je suis énervée. Ah ! Non ? Non. O Ghjusè, guarda què. Chì serà to? Què? Què hè u telefonu. Iè? Di u novellu mudellu, oh. Ah. Oh, què, 4 milioni di pixel, trè zoom. Oh, ti face e fotò d'una qualità prufessiunale. È hè megliu chè l'anzianu? È astru, ùn hè? Mì, avà mi chjamanu. Allò? Ma ùn ti sentu micca. Dicu, ùn ti sentu micca! Ùn u sentu micca, dì. Mandali piuttostu una fotò, nò? O Surè, Ai vistu l'ultima video ch'aghju messu nant'à YouTube? Ah, ùn li fidaghju mai. Ùn hè micca troppu grave, nò? Sicura chì hè grave, sì a mo surella è ùn fidaghji micca e mo video. Va bè, guarderaghju. Tutte, nè? Iè, feceraghju tutte. È subitu, subitu. Avà? Oh, va bè. Tè, si cumencia cù a più anziana, l'altre seguitanu. È ci n'hè assai dopu a più anziana? N'averaghju fattu una ghjornu. J'ai 7 ans et demi et je vais vous parler des Pokémon. Mon Pokémon Ah ouais, durée 45 minute. Zitta, stà à sente. Parce qu'il est rigolo. Et hier, j'ai vu un lézard mort sur la route, alors j'ai pleuré. Cos'hè chì vi face ride? Bè, mi fà una cumanda nant'à Amazon. Vi face ride? Iè, perchè ogni volta chì tù cumandi qualcosa, elli dicenu ajouter au panier. È allora? È bè, allora, vole dì chì ci hè un tipu chì vene, piglia l'articulu, u mette in un cartone, vedi? È dopu quandu tù dici annuler, u caccia. S'è vo a dite. È hè què chì vi face spanzà? Iè, perchè vengu di cumandà 100 articuli è avà aghju da annullà u primu. Cusì po u hà da vene, hà da caccià tutti l'articuli per ghjunghje à caccià u primu. Da quella. Annuler. À mè mi face ride.